نستعين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Niya ba uras na pangenin tanu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i upama nin na makua tanu su kapia nu manggiginawa tanu, makua tanu su limu nu Allahu Ta'ala, makua tanu su kabarakat u niya ba a kapangagit tanu sa online a niya. Namba su maana nu salam, nantu ba su ipedsalamay nu manga taw a manga mu'min sa Allah, mana su assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ku bantu kalinian a makapatadem ku atawa ka tadhkira, patadem sa kanu pidsakatawan, gemanat den sa kanu ginawa ku, taman den sa kanu manga mabuan niya a pakakineg sa kanu niya ba a bitiala nu agama tanu agama Islam, siya sa programa na Juma niya. Na kapegkauma na unan-unan na Ramadan a niya. Su kapegkauma nu unan-unan na Ramadan, na niya ba i kalinian ku papedtadem sa kanu, kagina niya unan-unan, sa kanu niya ba a ragun a 2020, 1444 sa Hijri, na kalinian ku papedtadem su ginawa ku taman sa kanu, sa kanu kapegkauma nu unan-unan nu Ramadan a niya. Kagina ka maitu na andang a kasabutan tanu i unan-unan nu Ramadan a niya, na niya ba su unan-unan, apia su ingala nin bu, na tidtu-tidtu a pakapiaran sa ginawa. Kaped a ingala nin, na maya Shahrur Rahmat, upama nin na unan-unan a napenu na limu, napenu na limu bun sa Allahu Ta'ala. Endu niya ba su unan-unan a pembedtuan sa Shahrul Ghufran, unan-unan a ipangampun nu Allahu Ta'ala sa manga dusa. Niya ba su unan-unan na shahru itqin minan nar. Niya ba su unan-unan a kapabalitas u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu manga ulipen nin sa apuy sa naraka. Kagina ka maitu na madakel i ngan na niya Ramadan. A tanan manga kaya ku siya kalinian ipapedtadem sa kanu ginawa ku, taman den sa kanu manga tagapeda, manga mapu siya, na su kapedsakaw-sakaw sa kanu unan-unan nu Ramadan. Anu i kadsakaw-sakaw tanu sa unan-unan a niya, napenu na langun a kapianan den. Langun a kapianan sa uyag-uyag, langun a kapianan sa simba sa Allahu Ta'ala, langun a kapianan sa kauli sa hadapan sa Allah, na siya den ba tanan matun sa unan-unan a niya. Kagina ka maitu na paganay siya, nambitiala nu manga ulama tanu a kadsakaw-sakaw sa unan-unan a Ramadan a niya, na pidtalu a niya, upama nin na ka-exercise sa kanu pamusungan sa kanu kaikhlas sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin maana na nastaqbilu shahra Ramadan bi ikhlasin niyyah wa bi ikhlasil amal. Ya maitu na pedsakaw-sakawen tanu su unan-unan nu Ramadan. Sa ya tanu nin pedsakaw-sakaw na panun bantu i kaaden nu galebek tanu sa ikhlas sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala siya sa kanu ayatan nin, masiken nabatia nu bun kagina antu, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin." Da den kinasugu sa kanilan antu, tig nu Allah, ya di tabia na endu nilan masimba su Allah, mukhlisina lahuddin, sa manga ikhlas silan sa kanu agama nilan. Manga ikhlas silan kanu agama, na niya den ba i paganay a ped a nambitiala nu manga ulama tanu sa kadsakaw-sakaw sa kanu kapegkauma nu Ramadan, kanu niya ba a ragun a 2020 atawa ka 1441. Na kaikhlas. Ya nin maana na tarbian tanu su ginawa tanu sa gemanat saguna sa langun a penggalebeken tanu na ikhlas sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na malendu a pembitialan i ikhlas a niya, Ugaid na nia den ba i shortcut nin, na apasen tanu i upama nin na madsakaw-sakaw tanu i unan-unan Ramadan a nia, sa ma-training tanu su pamusungan tanu, sa penggalebeken tanu su enggay-enggay sa galebek a para kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadua sia a kadsakaw-sakaw tanu sa kanu unan-unan nu Ramadan, na pidtalu a nia a bil ikthari bid du'a. Nastaqbiluhu bil ikthari bid du'a'i li'annahu shahrud du'a. Edsakaw-sakaw tanu su unan-unan nu Ramadan sa kadakel a kandu'a, kadakel a kapangeni lu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka nalabit sia sa kanu hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i ped a kadtalu nin na su du'a tig nin na afdalul ibadati indallahi ad-du'a. Ya den pinakamapia a simba lu sa kanu Allahu Ta'ala na kapangeni-ngeni lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tembu man tu nia ba du'a nia atawa ka sambayang a nia a uman gay a bulan tanu a makalima sa kanu malamag endu magabi, na ped a binantuan lun na du'a. As-salatu huwa du'a. Su kadsambayang na nia ba i du'a. Na su du'a, tig u ped a migkakataw na mukhul ibadah. Su kapangeni-ngeni kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na nia ba i akal, nia ba i akal u simba nu taw na su du'a. Kagina ka maitu, na trainingen tanu su ginawa tanu sa kapagkadakel sa kandu'a, kapangeni-ngeni lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia ba i pedsakaw-sakaw, na masela gaid i connection nin sa kanu katamanan tanu saguna. Su katamanan tanu saguna, na pakakailangan tanu benal sa kandu'a lu sa Allah, sa malegan mawa i batalu nu Allahu Ta'ala nia. Ka dikena normal kapaguyag i galiken i taw sia sa walay nin. Dikena normal kapaguyag i matag pedsungit i taw na kagilekan sa ya nin makasungit a virus. Dikena normal kapaguyag i belakaw i taw kagilekan sa ya nin madakudak a virus. Dikena normal i taw i pagami nin i truck nin, na kagilekan mun sa tig nin tabia bun ka ya ku kaami sia sa truck ku nia virus. Na mauli sa walay nin, na kagilekan sa ya nin matatanggit sa pamilya nin a virus. Kagilekan sa ya nin matatanggit lu sa kuartu nin a virus. Na dikena normal katamanan nin nia. Kagina ka maitu, na nakapagustu a benal sa maya sa kapagkauma na Ramadan a nia, a ped a idsakaw-sakaw sa kanu unan nu Ramadan, na kandu'a. Na paganay a indu'a tanu, na mauma na umul tanu su unan nu Ramadan a nia, a 13 i nasama lun, atawa ka 12 i nasama lun. Ped a indu'a tanu, na maawad i virus a nia. Pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i maawad den malegan i virus a nia, sa di pan mauma i Ramadan, ka endu mapia i kasimba tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, makalu tanu sa masjid, masimba tanu su Allahu Ta'ala, makatarawih tanu sa mapia, lu sa kanu manga walay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namba i ikadua a pidtalu nu manga ulama tanu, nasisita sa lekitanu a makadsakaw-sakaw tanu kanu unan nu Ramadan, na kadakel a kandu'a, na nia den ba i ganat saguna na ndu'a tanu sa mauma na umul tanu su Ramadan, ikadua na ndu'a tanu sa malegan tanu makaliput sa batalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala nia. Ikatelu sia, dait a makadsakaw-sakaw tanu sa kanu unan nu Ramadan, na nastaqbiluhu bit tawbati ila Allahir Raufur Rahimit Tawwab. Sakaw-sakawn tanu i unan nu Ramadan a nia, sa ya tanu idsakaw-sakaw a kapagumbaya. Ya tanu idsakaw-sakaw na katawbat lu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina su Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pedtawbatan nin su manga ulipen nin a pebpagampun endu pedtawbat. Uway, su taw a tawbat lu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama la dhanba lahu. Mana bun da dusa nin amengka tawbat sekanin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na nia ba a bitia a katawbat a nia manga mapun ami sia kanu agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, endu sia kanu galebekan nu lekitanu a ibaninindeg, yani maitu na su Bangsamoro, na nia ba. Uman i isa sia, na ilayn den i ginawa nin. Kagina enduken, ka pagilayn nin den su ginawa nin, sa nia den ba i sakaw-sakaw nin sa kanu Ramadan a pakatingguma, na ndu'a den lu sa Allahu Ta'ala, magikhlas sekanin, ulian nu entu a tawbat. Kagina enduken. Andang a kasabutan tanu i nia ba, na ya pidtalu nu manga ulama tanu, na nia ba batalu a nia, atawa ka tiuba a nia kanu manga taw a di balitiala kanu Allahu Ta'ala, na di pakauma i nia sa penandung na makauma sa matakaw i nia. Ya nin nadtalu na tig nin, ma nazala bala'un illa bi dhanb. Da makatulun tig nin i endaw a batalu atawa ka tiuba, ya nin tabia na sabap sa dusa. Da tig nin nakatulun a batalu atawa ka tiuba, ya nin tabia na sabap sa dusa. Wa ma rufi'a illa bi taubah, na di menem maawa su entu ba a batalu atawa ka tiuba, ya nin tabia na taubat su taw, insya Allah, sa mangeni-ngeni sa Kadnan ku na taubat aku, nu ampun aku. Kagina ka maitu, na maitu ba i kadtalu nu manga ulama tanu. Na uman i isa sa lekitanu, na di tanu katawan entain i manga taw a nia nakandusa sa sabap a kinatulun a virus a nia endu sabap a kinatulun a batalu a nia. Kagina ka maitu, na su bitia nu agama tanu, na ya nin bitia, na taubat den su uman i isa, sa bilangen nu uman i isa den su ngin-ngin i kalupangan, ngin-ngin i dusa a nanggula nin, tumanat sa katalu nin, atawa ka galebek nin, atawa ka kapagitung nin a dikena mapia, na tutalen nin den, na nia den ba su uras a muhasabah tig u manga migkakataw, ka dait den a makuinta nu uman i isa su ginawa nin, kagina nakapila ka paria na sia bu sa walay. Dait den a makuinta nu uman i isa sa lekitanu su ginawa nin, kagina nakapila ka paria na pedtangem bu sia sa walay. Na nan den ba su uras antu a inenggay nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Na kadsukuran tanu su Allahu Ta'ala ba, ka adidipan ka inenggan tanu nin sa uras a pakatutel tanu. Adidipan ka inenggan tanu nin sa uras a pakakuinta tanu sa ngin ba i kalimbanan tanu, enduken ka nasakup aku na virus a nia, enduken ka nakua i virus a nia. Sa maya ba katamanan, na uman i isa, tutalen nu uman i isa su ginawa nin, ka endu nin makuinta, pagmanat sa manaut, bawan sa masela, na makandua lu sekanin sa Allahu Ta'ala, endu makapagikhlas, endu makataubat, na namba i sako-sako nin sa kanu unan nu Ramadan. Kagina ka maitu, na kapedtaubat a nia, na andang i nia a inisugu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sia kanu kinadtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tubu ilallahi ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Taubat kanu kanu Allahu Ta'ala, hay sekanu a manga taw a pamalitiaya sa Allah. La'allakum tuflihun, malemu sekanu i makauntung kanu. Nia ba a ayatan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ya nakasugat sia kanu manga taw a balitiaya bun sa Allah. Endu nakasugat bun sia kanu manga taw a kulang i kabalitiaya nin sa Allah. Na ya nin kinasugat sia kanu manga taw a balitiaya sa Allahu Ta'ala, na ilen tanu man i ginawa tanu. Apia pan uman gay a edsambayang tanu, uman gay a enggula tanu sa mapia, uman gay a mangagi tanu, na pakandusa tanu bun, kagina di tanu bagiseg sia kanu simba tanu sa kanu Allah. Ya antu kapagendusa nu uman i isa sa lekitanu, na aden antu na di kabukat sa cellphone nin, na sakud nin mailay nin, na apia san den sekanin sa kuartu nin, na sakud nin mailay nin. Na da den isa a di pakandusa, sa gemanat sa mata nin, bawan sa tangila nin, endu kapegkabu nin, endu kadtalu nin. Kagina ka maitu, na paliugat sa lekitanu su kapagumbaya, na nia ba i ped a idsako-sako tanu sa kanu unan nu Ramadan, na su kapagumbaya. Ikapat sia a kadsako-sako tanu, idsako-sako tanu sa kanu unan nu Ramadan, na makabetad tanu sia kanu ginawa tanu. Nia ba su kinadtalu nu basa na Arab sa istish'arul fadlil azim wal ajril kabir al mutarattib ala siyami wal qiyam. Ya maitu na papedtakenan sia sa kanu ginawa tanu su manga balas a mapia, endu madakel, endu manga sela a balas, sia kanu taw a mipuasa, endu sia kanu taw a pedtahajjud. Na ped ba i nia ba. Upama nin na pengguniyat tanu sa mapia, sa pendua tanu kanu Allahu Ta'ala, endu pagumbaya tanu, endu pagikhlas tanu, sa mauma tanu i Ramadan, na endu tanu makapuasa, kagina su kapuasa sia kanu unan nu Ramadan, na madakel bun i balas nin, na ya pinakamasela a balas a gakua, na pagampunen nu Allahu Ta'ala su dusa nu taw a mipuasa. Namba su kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Entain, tig u Rasulullah sallam, sa kanu, atawa ka entain i mipuasa kanu unan nu Ramadan. Da kinapuasa nin ka dua timan i kuana sia ba kondisyon. Da kinapuasa nin ya di tabia na palitiaya nin kanu Allahu Ta'ala. Ikadua na wahtisaban. Da pegkuwan nin sa balas ya tabia na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Inampun su dusa nin. Na ikadua hadis, na sia man sa kanu manga taw a patatahajjud. Langun na kapedsambayang sa magabi a penggulan nin. Salatut tarawih, endu salatut tahajjud. Na pidtalu nu Nabi bun, Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Entain ngani i tumindeg kanu Ramadan. Ya ba entu kapedtindeg kanu Ramadan na sambayangan nengka su tarawih endu su tahajjud sa endu taman a magaga nengka. Da kapanggula nengka lun, ya di tabia na palitiaya nengka kanu Allah. Ya di tabia na panunulat nengka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endu lu ka ba pagpuasa bas. Na ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, maitu bun ba, pagampunen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala bun su dusa nu taw antu. Kagina ka maitu, na engguniyat tanu sa mapia, maikhlas tanu, mapaampun tanu, dua tanu insya Allah, kanu tanu mauma su Ramadan, serta na makapuasa tanu, makatarawih tanu, sa apia sia tanu bun sa walay tanu, na makua tanu su balas a pagampunen nu Allahu Ta'ala su manga dusa tanu. Ikapat sia, atawa ka ikapat, ikalima a dait a makua tanu, na nia ba, al-ibti'adu an tadyi'i ayyamihi bin nawmi wa layalihi bis sahar. Nia ba i persia a katatapan a kanggula, karna antu a timpu na puasa na kanggubasan na uman i isa i mapagimate sa uras. Pagimate sa uras bilang sa maitu a ya pepatay sekanin. Ka da kanggula nin a mapia. Da kanggula nin a mapia. Na ya ba nia panutuman nu manga ulama tanu, na sakaw-sakaw tanu i Ramadan anan sa iganat saguna, sa di tanu sayangan i uras tanu. Kagina endu mauma su Ramadan, na ayam tanu mambu sa kapangagi, kapembatia sa Quran, kabelangag sa Quran, kapakineg sa mapia, na nan den i ayaman tanu. Sa iganat saguna, ya kauma nu Ramadan, na di tanu manggubasi pagimate sa uras. Di tanu manggubasi pagimate sa uras a nia. Ka dikena mapia nan a penggubasan i pagimate sa uras. Kagina su uras tanu, su time tanu, na su kuntian nu agama, na andang a katawan tanu i gold i pidtalu nin sa uras. Bulawan. Ugaid na su Islam, dikena bulawan. Ka mas mapia pan sa bulawan su uras ka huwal umr, huwa life, uyag-uyag su uras. Uyag-uyag sia kanu Islam. Na di tanu nggubasan, di imatayan tanu su uras, ka ya tanu pepatay uyag-uyag. Masawat-sawat sia kanu kuntia, kapagimate ka sa uras, na bulawan i inimatayan ka. Ya sia kitanu, imatayan tanu su uras, ya tanu minatay na su pamanin na ginawa tanu. Kagina ka maitu, na ikalima sia a dait a kasabutan tanu a makasakaw-sakaw tanu sa Ramadan a nia, na al-hirsu ala iftaris saimin. Pamikayan tanu i apia pan sakataw, dua kataw na makapabuka tanu sa mimpuasa. Kagina masela pan i balas nin anan, ka tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man fattara saiman kana lahu mithlu ajri sawmihi, ghaira annahu la yanqusu min ajris saimi shay'." Entain i mapabuka sa mimpuasa, na aden sa lekanin i balas a maitu ba sa mimpuasa antu, na di bun kakulangan su balas u pinabuka nin antu. Kagina ka maitu, sia ba pembidaya su napabuka, su taw a malimu, endu su taw a di pakagaga pangalimuan. Su taw a di pakagaga pangalimuan, na satiman i balas a puasa a gakua nin. Su taw a pakagaga pangalimuan, na dua timan i balas a puasa a gakua nin. Kapaganay a balas a gakua nin na su puasa nin. Ikadua na benggan nu Allahu Ta'ala sa balas a mimpuasa, sa maitu ba sa balas a pinabuka nin antu. Na katawan nu ngin a balas a mimpuasa a taw, sa gay bu a kapuasa na taw, man sama yawman, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Entain i puasa sa gay bu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ab'adahu Allahu min nari jahannama 70 kharifa. Ipatangka nu Allahu Ta'ala sa apuy sa naraka sa 60 lagun. Ya 60 lagun san ba, na su 60 lagun antu, na upama ka ya lagun, lumayug su papanuk sa kanu pageletan nu taw endu su naraka jahannam, na 60 lagun, na kalayug a papanuk, na malengkas pan sa kateleguy nengka. Malengkas pan sa kateleguy nengka, na 60 lagun. Na upama ka napabuka ka dua timan a puasa, na su sagay na ya nengka kinatangka sa naraka jahannam, na 140 lagun i kinatangka nengka. Na ngin i kalangan nengka lun, makua nengka pan i puasa ka, na makapabuka ka pan. Na labi den sa timpu nia saguna, labi den sa timpu nia saguna, manga pagali nami, timpu saguna, na madakel a benal sa maya i manga pagali tanu kun a pakanisisita sa manga tabang, sabap sa lockdown a nia. Aden den manga ped, su manga pararabun den manga ikama nin, aden antu pakanisisita silan sa tabang. Kataw ka lu sa dalepa tanu, pakanisisita bun sa tabang silan. Upama ka pakanisisita tanu sia, na mas a pakanisisita silan sa tabang sa kinauma na lockdown a nia. Na nia den ba i pamikayan tanu iganat saguna su pakagaga pedtabang, magidsan i sia i tabangan nin, atawa ka su pagali nin sa dalepa nin, na pagapasen nin makatabang. Ina ka maitu, na madakel i makadzakaw sa kanu tanu sa undan nu Ramadan a nia, na ikanem sia a makadzakaw sa kanu tanu, na kapagkadakel, al-ikthar min tilawatil Qur'an, kapagkadakel sa kabatia sa Qur'an. Na alhamdulillah, ka nia den i penggulan tanu sa maya, kagina ku salkanu, ipelantag tanu sa kapangagi sa Qur'an, kapangagi sa Qur'an, kapembatia sa Qur'an, na masela den i na training. Uway, kuana, ikapitu sia a dait a makua tanu na hifdzul lisan, paganadan tanu i makontrol tanu su manga kangadtalu tanu, labi-labi den sia sa dikena mapia kadtalu, wa baqiyatul jawarih anil haram, endu su manga dsukuan nu manga lawas tanu, kumanat sa mata tanu, tangila tanu, ngilung tanu, ngali tanu, lima tanu, ai tanu, na makatangkas sa kanu haram, sa di pan makauma su kapuasa, kagina endu ma-training den sa mauma su kapuasa, na di tanu makadtalu sa mawag, di tanu makanggula sa mawag. Kagina ka maitu, na ya mauli sia na training su ginawa tanu sa kapia na pangay ka madzakaw sa kanu tanu su undan nu Ramadan, sa kapia na pangay. Ya nadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nia den ba i manga taw a manga mapia lu sa kanu hadapan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na manga taw a nia a mapia i pangay nin. Manga taw a nia a mapia i pangay nin, ka ya nadtalu nu Nabi Muhammad sallam na aqrabukum ilayya majlisan. Na su pinakamasiken den salkanu sa laki, tig u Nabi Muhammad sallam, ahasinukum akhlaqa, na su pinakamapia salkanu i pangay nin. Kagina ka maitu, na bagu makauma su undan nu Ramadan, na pipianan tanu su pangay tanu, mangeni tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu nia ba a nambitiala tanu paidu, makapantag sa kadzakaw sa kanu undan nu Ramadan, na makatagu tanu sa ginawa, endu mapamalabit tanu sia kanu manga pamilia tanu, endu sia kanu manga pakat tanu, ka di kalu-kalu makangguna sa kanilan, endu makangguna sa lekitanu. Sia bu taman i nia a bitiala tanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.